re·baenggipa NPP membersrang aro chingni ka·rimska INC-ni dilgiparang aro maini gimin da·alo chanchienga. An·ching sakantian donga, ku·monganirangko nanga. Uni giminsa an·ching jong ada ong·oba, songsul noksul ong·oba, an·ching ku·monganiko dakenga. Ku·mongagri, an·ching mamingkoba dakna gita amja ine an·ching bebe ra·a. Badia an·chingna da·o mabo ong·batenga. Iakoba an·ching skanggipa nina nanggen. Da·ode an·chingde, an·chingnade chonako ra·bae pakala gita ong·engjok. Iako an·ching da·o an·chingni mikkango chonako donani gisepo an·ching uiko ra·rikeode, da·sio agananggimin gita, ia chairman-ni agananggimin gita, ua Daluk constituency, nigini ua Salmanpara constituency, Tura constituency, Rangsakona constituency. Haida ia songrangko haida na·simangde angni uria man·janigimin na·simang ma·sijenggen, anga angni polling man·gipako mingatna. Skanggipa Ningjabolchu, gnigipa Aminda, gittamgipa Chinggri, brigipa ia Gambegre, aro bongagipa Jongguchiring, aro dokgipa Dinasari. Ia pollingko anga Congress-o dongmitingo cover ka·a. Da·oni gita election somoio ia polling ge·antichi i·emingna da·o gita manderangko tom·ate, manderangko agane, ia Congress-na ponchina gita, Salengna ponchina gita manderangko agana. Aganenba manderang rongen kusi ong·a. Anigimin anga Congress-o dongmitingode angaba bilongen kusi ong·a. Indakemina angni agananiko iano nanga bon·atna nangka, mai.